tēnei wāhanga o Haramai Tētahi Kiriata. Āe, he kiriata wēkeneru, hātakihi hei whakaharikoa i a koutou, arā, ko SpongeBob! Nā reira, mōhio marika tātou katoa ko wai a SpongeBob, nē rā? Ko SpongeBob tētahi tangata e noho ana i raro i te moana, engari kua hūnuku ia, kei raro, kei roto ia i tō tātou ao. Ū, nā reira, kia tirohia e tātou te topenga. Will you stop playing that tiny piano? Sorry. E hāngai pū ana tēnei kiriata ki a SpongeBob me ana hoa a Patrick, Mister Krabs, Squidward rātou ko Sandy ki te whakarauora i tō rātou nei ao. Ko Painty te pirate te tangata kino e whakararu ana i tēnei ao o SpongeBob me ana hoa. Ko tōna hiahia kia riro i a ia te mana whakahaere o ngā mea katoa. Ka huri te katoa o rātou hei tuatangata, hei aukati i ngā whāinga a Painty te Pirate, arā ka tutū ai te puehu. Ooh, tēnā koe SpongeBob. Nā, mohio marika ana tātou ko ahau te tiati mō tēnei o ngā wāhanga. Hoi anō kua, kua hoatu tēnei haepapa ki a koe, e hoa. He aha ō whakatau? Ooh, nā te mea kāore he tangata i tua atu i a SpongeBob, ka riro i a ia te 10 māka o roto i te 10. Āe, 10 o roto i te 10. Hā, te 10? Kau, 10 o roto i te 10, hika! Nōu te kī ōku whakaaro. Oh, tika tāu e hoa. Hoi anō, hoki mai a tērā wiki e hoa mā, he kiriata anō ka tātaringia e māua i runga i tēnei wāhanga o Haramai tētahi kiriata.